Krisis sa langis sukon oil crisis. Hindi lamang isa o kung duha ka sektor ang apektado, kundi tanan-tanan kita ang apektado. Ano ba lang ang epekto so far sa oil crisis sa kada sektor? Kag ano nga mga tikang ang ginahimo sa kada sektor para ma-minimize ang impact sa sining nga krisis? Ini manginunod sa aton nga pagsugilanon subong nga agad diri sa Are You Agreeable? And of course, joining us this morning is Mr. Aryu himself, Mr. Ramon Oy Sr. Joining us also from the Academe is Mr. Aladino Nonoy Muraca, presidente ng CPSU. Another Muraca and another person from the Academe joining us also is Mr. Bonnie Glenn Muraca, ang planning director sa State University of Northern Negros. Mayroon ang kita representative halin sa aton nga farmer sector, si Mr. Carmelo Gentile, ang RFAT chairman ako ng Association of Rice Farmers of Tabunan. Kag joining us this morning are people from the Red Cross, no? Si Miss Bennett Mirasol, ang chapter administrator sa Red Cross Negros Occidental, and Mr. Jerry Ganaba, ang head of programs sa International NGO. Good morning, everyone. Tanda lang siguro kita affected. Number one, sa imo, ano na-feel mo yung epekto sa inyo, sa imong side? Number one is ang sa food crisis nga kagtuan sini sa problem nato. So kailangan nga at this point in time kailangan dasigon na ni siya, hindi ni siya pwede nga plato nato nga maglala lagi kag magulang kita. Sa subong ang Pilipinas, we are endowed with a lot of things wala natin makita, wala natin ginagamit. Like for example, ang mga organic fertilizer nga pwede natin obrahon, instead nga ma-import kita kay unan ko katabo sa Middle East, nakapektuhan kita sa dako kay tuod na dependent kita masyado sa mga chemical fertilizer sa aton nga pananom. Di ang pananom natin of course maigo kinang aton nga food nga maarag na sa food crisis. So minakamayo sini nga i-maximize na naton subong ang aton nga paggamit sa organic fertilizer. Actually since 2001 naga-produce even far before pa that, sa nainuno yung experience na Father Gore pa na. Lugay na nag-obra kita na sa organic fertilizer. Unfortunately, why na siya gintagaan sa gobyerno naton sa kahigayunan nga magtaas ang production kag mga farmer mabuhigan through that. So that's why nga anytime nga may matabo, like for example sa Ukraine, Russia, nag-inaway sila tuya, way matatulapot sa away nila, mapektuhan kita ya. Kaya way kita gahimo sa aton nga programa nga para sa aton. We're too much dependent sa fertilizer nga chemical. Kasi high time na subong nga mabalik, ma-shift na kita. Kung si Joseph Maranyon pa back to basics na dapat, no? Imimik na naton ang mga forest para nga ang ato talaga food kwan anytime magtabo sa kalibutan hindi kita masyado maano sa kan. Subong tanan talang kita kay wala kita sang hinimo nga pero kung ang gobyerno subong adlaw maghulag na sila ma-announce sila nga baklo nila tanang organic fertilizer sa bilog ng Pilipinas. I think we have enough organic fertilizer all over the Philippines that could be used instead of using chemical. Magamit mo na siya subong actually. Kung ang gobyerno seryoso lang sila nga mag-ambal sila. Tomorrow, tanan nga regional director na tawgo nila, sige tipon kita sang organic pamaklon sa gobyerno. Pagpakal sa gobyerno, ang panghatag nila. We have 15 billion na kwarta ginapakalan ng chemical. Can you imagine kung ipamakal mo na sa mga rural areas? Can you imagine the economic activity that will happen there? Diba? At the same time, ma-address po pa na yung problem natin sa fertilizer. Permi na yung sala ng ilang, permi nga ginatag nga data nga kung organic, kung nubo production, is not true. Actually, namatsa na namon si Nuni Muraca, rin presidente sa MCP. Namatsa na namon, damo ng mga data nga na sa mga even more than we're producing in traditional way. Other than that, because of production is very low. So, para may will be sustainable. Ano na siya? Ako niya focus mo dapat siya. Tanang natin ng mga biodegradable na material sa bilog ng Pilipinas, himuon natin na buno. Very simple ang production process. Hindi man kailangan rocket scientist. Ang basura sa tindahan, isred mo, compost mo, vermicompost mo. So, may fertilizer ka na nga first class. Kailangan lang pa na balang istoryahan. Unfortunately, hindi ang people who are may decision makers, why nila ginobra? Like for example, Bacolod, we have 200,000 mulo or 300,000. So we're producing more or less mga 150 tons of garbage every day. 50% siya na biodegradable. Convert sa organic fertilizer, that's already times, or assuming 30% lang.
Di may mga 20 plus thousand ka nga, 20 tons ka nga abono adlaw-adlaw. Every day. So, nga hangin natin pangimuna. At si Iron na yung wetmeng may ari sa bulsa. Bali mo na. Kung sila lang resetting in pot of gold, pero ay nakabalo. Oo. Sir, sa part sa akadema, anong naging impact sa inyo yan? Nakita mo nga epekto. Ang effect niya siguro nakaprepara lang kami kay bangod sa advocacy namon sa sustainable agriculture kag organic farming. Inang lingwahe ba lang nga daw hindi kita kaobra kon saliganta lang ang natural resource nga makaproduce ang bulyong organic fertilizer. Sa amon kabuhi sa CPE ya ko makasiling ko ya sa 7 years way kami ya bakal-bakal chemical ya mga chemical based nga fertilizer wala. Nag-produce kami sang amon guro makasiling ko sa Bilog Pilipinas. Only Central Philippine State University produce 25 to 30 tons of vermicast per month. Muna ka damo. Muna sa kabadamo. Pilang value sila? That's 350 up to 400,000 per month. So sa amon na system. Ang pamangkot na karon ano na siya kasignifikante epekto bala sa panguma. Ang CPSU, balikan ko permi, malapad ang duta sa CPSU pero we're able to sustain sa amon pag-produce sa kaugalingon namon nga abono nga gingamit dira. Karon here comes nag problema ang international may gira. Karon ang pamangkot maano kami siling ko tapos nang aton obra ipadamuon ta na lang ni. So natabo karon kay bangod kamahal sang abono ang kadto sa amon tinoy may mga lagu ka pa danoy nga para magamit ta. Subot silingon nagmuklat man ang katawhan nga pwede gali. So ang role namon as a university very simple. Padamuon na lang kag padasigon. So tudluan na lang sila. Actually ang katabo dapat tudlo sila kag ginaalalayan gid namon sa ground para ang adoption na community based kag household based. Now ano gid ang pinaka-alarming namon na ginalibugan karon bangod gina-expect namon damo sa may mauntat mo estudyante bangod sa problema bala. Nag-design ang university upod man si Sir Ario. Karon nag-partner naman ang Red Cross. Ma-launch na sang feeding gidya nga support para sa mga pobre. Ang pinakanami kay nag-try kami 2 weeks sa hinubaan namon nga campus. Ang pinakanami gali pakanon ang mga bata sa Wibis kag Biyernes nga adlaw. Kay tungod ubos nang ilabalon. So ang subsidy mo sa dra nga side, dra mo sa ipukos, sudan gidya utang. Ang hindi magkaon bala ka sa mo kabuhi. Pero kay utan ang aton direction nutritious kag organically produce halin man sa resources nga gin-extract para mag-organic fertilizer, back-upan sa support sa farming, ara sa ugsaran sa amon campuses ang mga garden nga mong source sa utan. Naong pamangkot, pila ka bata ang ginapakao. So ang tabo sa amon karon system, basi 500 plus ka mga bata ang amon pakanon in a sustainable way. Ang mechanics, dala lang sila kanon, pero may sudan. Kaya ang sabat sa mga bata, sir, bisan wala kanon, basta may sudan, mabuhi na kami sa Wibis kag Biyernes, at least kami makapuli. So kung damo sa baw, mahigop na lang sila. Pero kung may mga support man nga iban, klaro yan nga masustain namon. Pero ang akon ginalikawan, kay kanugon sa gasto sa gobyerno, kay free na ang tuition fee, nga sa 3rd year, 4th year, mauntat pa ang mga bata. Kasi gusto tani i-fill up nga gap. Kaya mo ni siyang pinaka-productive nga stage nga ang gobyerno iangot sa mga pobre kag ang serbisyo diretso para pagtapos sa mga bata maging linking facilitator sila sa ato naman campaign. Kaya kung dili kami sa elementary mag-support, kalawig iti kuana lala na ang sitwasyon, din ang alalayan. Ang ari na lang ang dali na lang mag-angat. So dra kami nagposisyon ang pinakanami sir sa amon kabuhi kung ako sobra naman 30 anyos nga pangabudlay sa organic. Ang tao tubla sa amon palibot sa university. Pagkabalo nila nga may program sa feeding. Actually, ang tawag hukad. Ang hukad is Cebuano, masukad sa black. So ang tabo, pagkabalo nila, nagtipon ang mga pobre nga mga mangunguma. Nakalabot 10,000 ang ila kwarta. Iamot nila sa university para ipadasigon ang program. Kag nag-commit ang mga farmer nga organic nga mga farmer na sila, kami noy ang bahala sa utan.
idulong na munda kada adlaw para nga ang mga bata may kaunon. So imagine mo na nga commitment sa mga farmer. Ako daw mas matululuha ko sa istorya na namon because we need to help each other. Ang pinaka-importante lang sa aton, sir, may ahensya sa gobyerno nga mag-lead kang mag-facilitate on the ground para nga ang tao sa palibot ma-embrace nila ang kaseryoso sa aton gobyerno magtalupangon kang mag-address ining common nga problema ka. So ang pinaka-simple, local action sa amon side. Pero ako gapati nga pag-spread sini makordon tanitan mabinuli. With our network now, kuya confident ko katama ang away niya, may dangatan niya nga may. Kumbaga, sir, nalesa ng impact niya sa kay CPSU kay tungod practice yung nakadaan Yes, ang organic farming. Yes, kung ako daw nakapreparar kami. Prepared ka na yan. Kung hindi ka mo masyado apektado. Pero ang epekto ara sa estudyante. Ara iya, that's why ang imo ya tan-awon sa administration side, anong tani paglantaw? Imagine ang diesel 150 ang mga bata gamotor na haut-haut na ng ilang mga balon, paano sila makabiyahe? Dasul ara kami sa bukid, paano nila lakton ng eskwelahan? Subot silingon kung may naka-station nga pagkaon sa palibot, ang bata matiner hindi magpuli kami pagkaon. Ito na naman stay. Manang matabo. That's why ang siguro ang potential namon bangod may resources kami dra kag nakaplastar kag na-design namon masyado nga ma-maximize into production of organic fertilizer and other support services gin concretize gin butang into context kag gin implement. Sa inyong university, ano naman ang naging impact sa crisis sa inyong side? Same man gyapon sa sa CPSU. But ang lain lang setting sa amon kay hindi kami amo nakalapad sa ila. So gamay lang kami nga eskwelahan. Sa ila guro na testingan nila ang mga ilang mga initiative na nakita nila nga work. Maybe sa among guro kay same naman dahil agriculture mga courses and all. Pwede na muna siya i-replicate or something. Yun. Ang na-implementa na siya. Kaya ang university is driven siya sa research and extension works. So, while gina-improve, while ginapadayon na ginaobra na ilang mga initiative, kaya nakita na naman na may resulta na siya eh. So, makabulig kami guro na ito na sa pagpa-improve na paano pag ito naman pa namin. Kaya may drives lang na organic, kaya gina-push ilang organic sumo. Mas namin na siya ilang drive kay ang kabulig na siya kaysa sa mga lain-lain ng mga feeding programs nga do ka auto dayon din makita ta dito nga may support ng community sa ila kaambas lang may GSB lang support na din na naghatag doon ang organic farmer naghatag man. So maybe sa amon sa north pwede na mo na siya i-embrace ang ilang replicate man ang good practices. Mo bi wala pa kami naka-testing ng mga muna kay gamay ang amon area to try. So wala kami pagit nga so maybe i-replicate na. Sir, sa farmer side, ikaw dako na magtiyagan yung gining epekto. Dako din ang privilege no para sa farmer sector nga nag-represent ko kay apektado kami tayo kaya abono na halos katunga sa presyo ang nagsaka From pilang resulta ng presyo? 6 subong naglagan 2.8 ang per bag. So dako na production cost ang nagdugang. So kung hindi na himuan solusyon para sa organic fertilizer, hindi gigatibawas farmers. Maybe. Ang iya production, igo lang balik sa iya nga cost, matabukan ni Guro, hindi pa ni mauli sa production cost niya. Kaya tungod nag-double ang fertilizer na kinanganon. Plus, ang farmers daw wala matagaan pribilehiyo nga makatrabaho on their own kung paano magayo ang ilang pagpangabuhi. So subong sa amon, hindi lang sa association namon, ipasize ginamon ng diversification. Hindi magsaling sa umay, pinangnan may utan, may manok, may mga livestock na subong sa seraryo nag-offer sa amon mga program. Dako ang mabulig sa kay farmer. So kami sa association namon, dako salamat na mo kay Sir. Hindi lang sa association namon, dapat tanan ng mga farmers magmuklat na. Ang chemical farming, salig katanan sa chemical ang pagpanguma, huwag ginasidyo. Huwag asidyo pangabuhi.
So dapat ang mga farmers, i-train na nato. Bisan tigulang na, train Apat-apat. gyapon. I-train gidya para magmuklat sa organic way sa pagpanguma. Hindi nilawlaw nga crisis mo. Oh. Hindi lang wala, hindi ko nalawlaw ng crisis. Even humanitarian organizations such as Red Cross nagabatsyag sa impact sa sining sitwasyon. Yes, sir. The Philippine Red Cross as a humanitarian organization, ang focus kinamon niya is on saving lives and improving sa resiliency sa mga communities, especially ang the most vulnerable groups. So while we are also providing support sa atong communities, ang operations side sa Red Cross dako ang impact, especially like ang iba niya nga institusyon, pwede sila ka-work from home. So sa Philippine Red Cross yan, 24 hours ang service natin, especially na may ara kita blood center. Yes. So more kami sa social services. So ang atong nga blood bank needs kita electricity. So kung may problem na kita with the Kung sa kang rate sa electricity, affected man. O affected kami. And nalantaw man natin ang wala lapot sa oil crisis, ang impact sang extreme heat, extreme Init- init na temperatures, and ang onset sang El Nino. And ining wala katapusan nga increasing activities sang Mount Canaon, which also would impact sa communities. So, deploy ka mo yapon out of town sa kakatapo sa buko kinanlan kasi Red Cross never stops. Bisan Yeah. hindi makapastop sa inyo ang pagsaka sa presyo sa gatong. Hindi git pwede Kasi no? Kaya gigapon. ang operation sang blood bank, we need people, we need human bodies for the blood. Wala pa manufacture ang dugo. So we need to go out no for the mobile blood donation drive to ensure na we have enough blood for those na need transfusion. And ang isa ka component natin which is platelet, in 5 days time naga-expire. So kinan everyday halos may may collection sa field. Then, of course, ang ambulance service, hindi naman pwede ma-stop. No, that is also Very 24 mobile. hours. Tama ka, So, ma'am. laban kami Oo. mobile. And ang services naman all throughout Negros Occidental. So, currently, while ang mga tao nag-recover pa sa effects ng Typhoon Tino, so, as a humanitarian organization, wala kami ga-stop sa response aspect, but also on the rehabilitation and recovery side. So, DGCAS also was promoting ang amon nga the latest nga support na Moses ginhatag Padilla. naton in 3 mostly affected areas ang Moise Padilla, La Casiliana, and La Carlota, na tapos na namon ang distribution sang 8,000 pesos per family for 1,496 families. Kini siya makasupport sa global crisis nga ginatubong sa mga vulnerable communities, especially since this is an unconditional support cash grant sa ila, so pwede nila magamit sa pagbakal sang bugas, pagbakayo sa mga balay nga naguba, then sa ila mga sa balon in support sa Estudyante. academ. So pwede siya kapiyan-piyan sa mga balon asa matapos ang semester. So kay ginapamangkot man sila namon kun diin makadto ihatag na support sa iya. So aside from this support and humanitarian lens, the Red Cross is focusing on health protection. So that's why may mga gakanda kami mga health caravans, medical consultations. Last time nag-focus kami sa mother and baby and ang senior citizen, where nag-provide kami sa mamas and baby's kit, hygiene kits sa mga pregnant and lactating mothers. Then, consultation, free medicines, and other support like naghahatag man kami trainings, especially kung taas na ang init, may possibility of heat stroke. So, importante yun, no? Even sa ato mga farmers and academics, they should know how to provide first aid, provide cardiopulmonary resuscitation or CPR sa mga affected population. Of course, kung grabing init, kung nagsaka naman ang bilisang gasolina, affected man ang aton water. So, there may possibility of water shortages. So, since ang Red Cross may pinakadako na production on producing clean water, Water. especially drinking water and domestic
domestic water for domestic use. So ginapreparar man namon amon water tanker and other assets pati na ang mga volunteers na in case may need for water so, sa mga shortages maka-provide kami sa mga areas na may need. And of course, partner man kami with the CPSU sa pag-provide sa water facility sa communities and sa mga schools. No? And currently, may ginapatindog kaming hand washing facilities in Southern Negros sa mga far-flung elementary schools na wala masyado support para at least ma-improve ang health. Kaya while nag-promote kita sa organic food, connect man na nga dapat ang health sa mga pumuloy matutukan natin because of the crisis may possibility nga mag-decrease man ang nutritional values na ginakaon so may ginakulang na so nakatutok ang Red Cross sa health, water and sanitation because pag problema kita sa health of course sa mga init masulod gid ang mga illnesses and possible disease outbreaks. So da ang focus naton. And sa welfare service naman, we provided also psychological first aid for those na mga affected and ang feeding program also of the flagship program of the Philippine Red Cross. Yung kita nyo kung nagalibot-libot sa mga communities ang food truck ni Philippine Red Cross, especially during Canlaon operations, where nag-deploy kami sa 3 food truck from other provinces, of course with the support sa national headquarters, and nagpakaon kami, lunch and dinner, sa mga evacuation centers. So speaking of evacuation centers, may project kami, ongoing project for Typhoon Tino affected communities and parts na ang preparations for possibility of increasing possibly maglubok si Canlaon. Yes. So, ang mga evacuation centers nakita namon nga may problem on water facilities. So, ginbutangan naman na project for bathing facilities diri sa Banwa, sa Lacasiliana. Then, materials recovery facility para sa waste. And sa Babaw Bukid, dito sa Piak, ang toilet, communal toilet, and water facilities. So amo na ang pinakadami sir ng effects sa ang pamangkot bala anong immediate action na ginhimo na naton Yes. nga masabat ni siya. Example, ang partnership sa CPSU, ang Ario Foundry kag ang Red Cross. Ang Red Cross nag-provide sang tangke ning blue bla. Kasi ang ginhimo namon dito, may mga tuburan sa babaw nga gagmay mo. Connect cost butang sa tangke. Simply bringing the water closer to the backyard. Sa pamangkot, ang tao nga nalabutan sa tubig, may domino effect dayon sa pagproduce ang utan kag mga tanom sa ilaw saran or palibot. Ang pamangkot ano ang next? Bangod ang utan nga ilang maproduce, ang sobra sa ilang ginakonsumo ibaligya. So ining community nga, ining mga household subo nga nakaabil sang tangke, water system halin sa Red Cross upod sa Ario Foundry kag CPSU. Amo ni silang community nag-commit nga mabulig sustainable nga utan supply para ma-continue ang feeding program. So, kung pamangkot bala, ano ang pwede himuon naton? Ina siya best model na siya. Gamay nga investment, makulik mo ang imo waste, ma-produce mo organic fertilizer sa household or community, pero ang domino effect may tubig, may technology, may produce, may bululigan, kag may manugbakal. Pero ang ending niya, safe and healthy food. Kaya kung ako maglantaw, ano mabing dugo nga ila suyupon or kwaon kung ang mga tao maggamala sakit na. So, kaysa ang sa CPC, mo damo estudyante ga hatag donate dugo, pero very critical sila sa screening kaya wala masakit. Now, ang pamangkot karon kinalan inang dugo nga ginakulikta nila or ginatipon halin sa limpyo nga mga tao nga ginakaon sa ipan healthy. So, kung tanawon tani siya matiyog sa tani, very important ang cycle. Naman lang ako nakita sa engagement nga, ma-prove gid nga, pwede kita himo na. Sa imong part, sir, ano gipag-imo niya yung amo kailangan nga take na action sa inyo sa ala kay Ario? Paano nyo yung mga take action very dependent sa kuryente sa tantanan? Take shift to solar So, nag-shift ko sa solar tanan kay
Siling nila si may generator kang diesel. Si may mo diesel so yan daw tinapagpalagan mo. Oo. Ako lang may arat sa mga solar ang akong bilog ng balay na ginapa-solar pero na sa mga tanan. So namatamat ng shop. So na, as you know, Roming, di man na-develop talaga gasification Yes. nga. Instead nga diesel ang usaro mo nga gatong, ang among ginagamit is ang rice halang. So may ara na duha ka model nga 10 kilowatt kag 50 kilowatt. May ara naman 20 kilowatt ang na-ready namon subong. So yun na sa pwede na sa atin magamit sa ano. But ang with regard sa Red Cross, ang ila ang kwarto may diesel, may generator sila mo. Ang ila dugo kinanan may aircon. Oo. So siguro ideya nato na siya nga mapasolar nato ng inyo ang aircon para mag-continuous ang gamit, no. Oo. Ayaw pa yung kapalamante na nga mga ayaw kabuto. Makadunit. Kada ko, sa Pablo kay dapat Oo. 24 hours, hindi pwede ka. Ang dugo pa ko ang ganyan. Oo. I mean, ganun. tigid ang air conditioning. I mean, Huwag ganun ko kabalong ang Red Cross. Sabi ko na dugo na sila. Kaya gila nag-feeding man sila. Damo ko lang sila sa ng maganda activity. pag-cover ko kalapit, yung Red Cross very visible, pero may masagataan ko gina. It's a good thing nakilala kami ni ma'am. Kay dugay na po di ka plano magpa-feeding. Nang plano ko tanin na wala sing taga-pano ko, yung taga-pakulon nga matulong nga gutom. Nadlo ko magkato sa programa kay basi hindi ko masustain kag I think ang Red Cross ginahimo na nila. So maybe we could learn from them kung paano Best natin practices i-implement man ni Red sa Cross. aton Oo. barangay. Oo. Gina na istorya ka man si Barangay Captain Bibing, nga willing man siya noble, nga basi masugod kita din sa amon nga lugar, no. Kaya I know nga kadamo di ba sa taga Bacolod, natulad taga Bacolod, damo gid Pilipino nga gusto magbulig sa isig katao nila. Unfortunately, why lang makita ko na nga program sila masulod, no. Pero kung maplastar ta ni Mayo ang ato nga programa, I'm sure nga damo kini siya sa matag sa aton nga mabulik nga para nga ma-attain naton ang ginahambal sa Red Cross. At least may ara na structure nga ang Red Cross nga ongoing ng ilang programa. Sistema na All we sila. have to do is to support it in order to sustain it na hindi lang sila nga buwas na aga lang ginambal ni Nunoy ang parte sa mga garden sa balay. Kasi tanan-tanan nga mga barangay ma-distribute sila sang seeds kada household. Ma-distribute sila sa household. Singga mahal na kami stira, may talong na doon kabilog and so on. So with that, amidst this crisis nga katabo sa aton, ang sweldo mo ma-stretch mo pa no? Ang imbes nga bakal mo sa ibang kung may utan ka da, magamit mo pa. At the same time, you're sure nga ang imo nga ginakaon nga utan is organic, kag wala sing chemical. Kay nga akadamo sumong katabo ang mga gamalasakit tao. Tingala ka nga makaon ka man utan bro. Nga masakit pa ko. Nanungod nga imutan nga ginakaon puno na sa chemical. It's laced a lot of chemical. That's why I think it's high time for the government to take action on this. Why blas ang limit ang paggamit ng farm. I'm not trying to blame all departments. Gusto na mag-produce yung dako, no? But it's too much ang chemical ang ginagamit nila to the detriment of the people that is eating it. That's why ang budget sa health, dapat hindi na sa muna kadako, makadto dapat na sa ibang nga project. Ito mo, na kung ang tao do tayo masakit ta, ang health mo, ang imo budget sa hindi mo magamit mo. So, I think the government should take a very strong action na i-check up nila ang mga utang nga gasulod sa Bacolod o wherever it is sa inyo banwa, sa banwa bisang mga iba nga banwa sa Bacolod. Nga dapat may masulod ng utang natin sa guwa. Tagaan mo lang nila random check na kung ano kadamo ang ginagamit ng chemical. Kung tamaan kayo nga ipakaon sa tao. Bla. Amo na ganing irony sila kay ang istorya bla na sang chemical blang company. Connected na sila tanan mo. Ang Opera Chemical, sila man tag-iya sang pharmaceutical. Masakiton kanila kay bulungon kanila. Ito na sabi no. Hindi na siya istorya na siya. It's the reality in the ground. Kakatabugin na siya. Sino ba tag-iya sang mga veterinarian nga bulong? Kaya sila man natag-iya sang bulong sa mapasakit ka. Di, pakauno kan lang din siyang manok, abi nga damo ya mga bulong. Maglain, masakit ka, bulungon kanila. Yung lagari, bla. I don't know kung nga hindi pa natin makita sa subong. Hindi bla. Dapat nakita na natin. Bisin ano ubraho natin, bla ma'am, kung hindi sa ma-prevent. What we're doing now is just a reaction ng tayo. It should be preparation. Preempt natin ang what's gonna happen. So we should stop it from the start.
So pagtanong mo pa lang, dapat organic na. Para sa punta mo, organic. Ay, nakaon yung tao, organic. So, less ang mga masakit yung matabok sa aton. Muna. Ang government na may capability to stop it. Hindi man sa private sector na pundoon mo na yung truck sa putan na kung nalinda. TV sudlod. Dito kaya mo yan. But the government could put a quarantine. Yung random check lang yun dyan. Pag abot sa isa katrak kamutan, random check lang sila. Oh, you used too much chemical here. So you should warning and whatever. So next time na, mismo ang farmer sa bukid kung din siya produce, he will see to it nga nga ginausar, whatever it is. Kung tanay, pag hindi nila magamit yung chemical, hindi na tamaan ka na mo. Muna na siya eh. So it will be very sustainable. That's why kasi nanong matabo sa kalibutan. Arita niya. I'm not trying to be, kuhan nga, ako na parang doon, kabay pa nga ang urea mag-syncopel para mapilitan sila magkakita. Hindi mo kung gusto mag-wisin na, no? But kung sometimes you are going to be forced by circumstances, eh. That's why what's happening now is, sabi ni sila nga sa Chinese, kung may crisis, may opportunity. I think it's time for us na makadto na sa organic. May time na sa ato ng organic kita. Para ang atong mga komunidad, gaya ng Balnonoy, kung ang tao niwang ayaw nakaon mayo, yung nakaon niya puro chemical, tikwa mo sa dugo, pero kung na, latan niya pa ito isa. Hindi bla. Sa part nila, gusto kaya pakamusang ginahimo po yung mga actions or binaplano nga mga himuon nga actions to mitigate or to control the impact? I'd like to pick up sa nambal ni Sir Arion nga kanami para sa akon. Ang behind every crisis is an opportunity. Yes. So I think wake up call ni siya sa ato Yes. nga ining nakalatabo subong is an opportunity for us to re-evaluate sa nambal ni Sir Arion kay na from local, provincial, and regional strategy in enhancing food security. Kaya initanan ng istorya natin about food security. Nga akinalanon natin magpreparar sa in any crisis, be it fuel, be it natural disaster, tungod kay gusto natin to ensure sang resiliency sa community. I mean, nambal kinan sa Red Cross. And resiliency comes from the ability of an individual to cope sa any shocks. So, silingon, be it economic, be it natural disaster, be it like fuel, makaresist ang tao. Does that mean nga hindi ka mapiktuhan? We will all be affected. Hindi ka immune mo. Mapiktuhan kita. Pero our ability to respond kag rise up beyond some circumstances is what matters. So I think among I'd like to pick up and follow the idea ni Sir Aryo nga importante nga number one, nambal naton we need to ensure nga may available kita nga anong tawag sini ng ang aton nga fertilizer. Kaya nga dependent na masyado sa outside. O kay Tio, most of this are coming from outside eh. So kung wala sang importation subong, may epekto sa aton ng food security. So the way I see it, I think this is also very important for our viewers. Ang linkages nila, the linkages and the relationship sa knowledge base nga evidence base nga mga activity kay tipras ang kainan hambal ni Nonoy na testingan na niya, na tilawan na niya, na tried and tested na niya. Subot silingon nga nahambal man kay na ni nga kinalano naton i-replicate siya. So we can only be effective in replicating a particular practice if there was evidence based on previous practice. So I think that's why I go back to the idea balang dapat kinahanglanon nga we use this as an opportunity. And this is also, I mean, I second the motion ni Sir yung this we would like to call on
to our local government, to the provincial government, to the private sector, and also to the individual, including the farmers. Kaya ang change of attitude, change of knowledge, change of behavior, hindi lang siya, dapat it should result into a critical action. So, biska na nung istoryanay natin, kung hindi kaya pag-change ang attitude nakon as an individual, nothing will happen. So, I think, on another point siguro, importante man nga part, this is calling for sa international, sa local NGOs, nga we should also use this as an opportunity to strengthen some mga activities natin that would drive behavior change. Kaya importante ni sa example, tong kaon lang sa vegetable. Di kung naanad, kaya nga wala kagakaon vegetable, you would be susceptible to various types of diseases. Now, I'm not saying, because I don't have facts to saying that, nga kung hindi ka magkaon vegetable, hindi nga vulnerable ka, or hindi ka vulnerable kung kakaon ka vegetable. Pero the fact is nga gusto natin mag-enhance ang resiliency ka. Good health means good nutrition, and good nutrition would mean balanced type. May balance ni siya, may protein ka, may other various source of vitamins. So, importante na may pagbalanse. So, I Hindi think, man ko alarmist, no? But kung maggilutom lang nito, bitaw mo, ginamo ni Sam. Hindi, I'm not trying to be alarmist. Kasi mong doon matapat Mas ng crime, man hindi ka sa akin dapat na. subong pa lang gani. Kaya ang utan, 30 days lang eh. No? Hindi mo na subuyan ko maghula kasi tomorrow, be. After 30 days, may harbison ka na yan mo. So, hindi siya sila yung long term siya nga dapat 1 year kapag makapinipit. So, dapat tanong imuon sa mga local government. Ma-distribute sila sang kung may permit sila berme kag seeds lang yung utan o kung mga cuttings lang. Just to maintain ang imong household lang bla. Kaya kung once ka maginutom ng tao, wala na sa klala kung anong tapusin. I'm just trying to come up with possible scenario bla kung pabayaan tani. Kung mag-dili-dali ta sinisang crisis. This is a serious point talaga. Actually, ako yung naggahulang. Ako yung anticipate ako sa possible problem nga matapo mo nga yung kaso. So that's why nga panghatag ba kami sa mga dire sa palibot namon. Panghatag kami seed siya. Para nga, dira sa guwa ka ni nga patanong ko na sa kilidala, no? Patamna ko na mga talong. Kasi mabutalan ko na signboard nga kung sino ang kakinalanon ng isang utan, kuha lang da. No? Kung sino gusto magtuon, sunod ay kitudloan ka mo namon. Nahimo ko na sa una sa Manila. Fortunately, kakuha lang, wala siya may gusto magtuon. Wala lang ang kuwas. Wala siya gusto magtuon. Pero pagkusapos kayo, may hindi pala. Bita mo na siya, magtubo sa mga, i-replant ko lang siya, bita mo na abuno. Bunyagan mo lang kadadlaw. May kuha ko kita talong, 5 pulo kabilong na kada tanong mo. That's enough for a while ba lang while nga nagka-crisis siya. Kung nagkaw local government tanay mo niya lori, mamakal na sa mga seeds. Kung may makuha sila ng open pollinating seed, pag-distribute ka na household, nagaan. Para tanang kita may tanong, so kung may kalanon ka, at the same time, ang budget mo ma-stretch mo eh. Di ba? Imbes ka makal ka pa utan. Nagkamahal sa utan, subong. Precisely, no? So, magamahal pa ginasamin kaya kung lain na sa kanlaon ng utan. Di ang transport cost mo so naglaba. That's why ganyan kinanglan niya, ang carbon footprint mo, as much as diri lang sa ang barangay sa paano ko, ma-produce lang kami sa amon. Diri lang yung sobra namin pwede bigyan sa iban. Amo na dapat ng strategy sa local government. I hope na pamati sila. ang isa nga nakita ko bala na I think I'm glad nga na-mention na ni Sir Aryo ang importance nga sang linkage nga ang food insecurity is also a security risk. Security issue na siya. Yes. Hindi lang sa food. It's a security issue. So, importante na sang gin-highlight. I think that I'm happy that it was highlighted. Kaya nga, kung we miss that, we think nga food lang na siya. Pero tsakto na siya. We don't want to be an alarmist, pero that is the reality.
that can be an implication sa food insecurity. Nga matabo, I mean, I'm not saying nga matabo na siya, pero ang point is nga, amo na siya ang pulian, amo na siya ang consequence ang consequence kung hindi mo ni ma-address nga food insecurity. Matabo gina siya, and because I have seen that in other countries, not directly because of especially now I'm different experiences siya, pero example sa countries where it is experiencing conflict, there is already an existing conflict. The food insecurity, dugangan mo na, results into further degradation sa security. The negative coping mechanisms ng tao will always be there. Either nga mamatay siya, mang-kidnap siya, o mang-hold up siya. Kaya nga, it's a coping mechanism. So hindi mo na siya, biskan hindi sa kriminal. Di mo yung tanan. Oo, hindi na sa kriminal. Ang isa ko na nakita ko ni, ang mga tao balakag, ang mga farmer, bisan gini nga mga tao, or sino man. Ang ginapangita lang nila karon ang practices, technology nga, makapakambyo gidayon sila kabuhi. Tagan-taga mo sample. Kasang nag-campaign kami sa ato lang household-based nga tilapia production. 2:3 ang dimension or 3:3 mga mamo na. Nagsugod kami sa duha ka household. Kita nila ang effect. Kay ang mangunguma sa bukid hindi man nasanay magsagad ka sugba-sugba balas ang isda kay kuana sa ilam. Pero ang ila ginapangita uga. So ang tilapia nga imo saguron sa ilang backyard, kung imo siya ugahon, ang ila requirement sa pamakal kada semana sa mga tinda-tinda na solve. Karon pila na? 18 na ka household ang nag-adapt. Ang ila ginapangita, ang kadto kidang aksyon bala nga pagkadason adlaw, dason bulan nagbag-o ila kabuhi nga may source. Makita yun That's sa why resulta. Himuon naton nga pinakanami combination private sector, government, because I am representing government sa academic side. Ang ginapangita na sa mga tao itong damo ang storya. Ang ginapangita, ari ka di, anong itudlo mo sa akon? Action. Kinala ng aton dala pirmi, may balon ta. May tubig ka nga gamay ho. Tamnil na tudutay lunok para hindi maghubas na, pero ubra ka di sang pispan. Amon ning tilapia mo, tudluan ka namon nga kung magbulad, ibulad ang tilapia kung sudan mo dala bukog, kaunon mo pa. So that's the technology. So ang tabo, na lesser dayon ang cash position nga ila ipagwa, pero manariplisan nutritious pa gyapon. But ang pinakagwapo kay ginidiyahan man namon na kami man mag-ubras ang feeds pakaon sa tilapia lokal na nasabat dayon ang kinalan. Kay ang farmer di naman bubakal sang feeds, tudluan siya. So nakita nila nga wow, amon ni gali ang pinakagwapo nga kabuhin. This is the position that all of us should stand kay para may itudlo ta dayon. Ako nakita ko ya ang lecturanay nga tag 2 ka adlaw, 3 ka adlaw. That's useless. Pwede naton i-trim down half day. Hapon action, puli pagkapon, pagkadason si man, harvest may bugas na, may pagkaon na. That's the thing kinahanglan subong sa Pilipinas kag sa mga tao. Nga ara gid sa agriculture kag sa sektor nga gaproduce. Gusto nila wala sang damo nga storya. That's why tama ka simple. Ang Red Cross nag-provide sang drum or tangki blue. Ginimo na namon ang utang lang na diretso sa tangkal sa farmer. Kaya kung ang tubig ulan ang ginainom sa baboy, nutritious siya mo. So ang baboy lana kag katambok. So siling farmer hindi na ko magbakal ng vitamins kaya ang tubig gali ulan vitamins naman. So solusyon siya ang imodala. Ang tao makarealize wari lamang gali sa lokal. Kaya ang campaign example nga mahal o budlay baklon kung wala sang alternative, ang tao mangita. That's why kung imo enhance ang local simple technology, ma-realize lang nga, no need cash out. Example pagit, bilamil nga vitamins para sa baboy. Bilamil para sa baka or para sa ano na. Ang matabo, kung itlog nga Bisaya ang imo ipainom sa baboy, instead of buying bilamil, padamuhon mo lang ang manok. O kung gudugangan mo ang vitamins, matanom ka lang sang lubi, ang tuba imo ipainom. Tambok ang baboy, sige lang tulog. So, very simple. So, amo na sa kasimple na lang gid ang akong kinanotice ko, ang istoryahanay sa farmer, ang ila ginapangita, anong akong himuon subong noy? Ano pwede may subong na. Subong na wala na kuya sang ulato na. Tuloy lang gubla. Oo, ang iwan na kuya.
Amo nang lingwahe. The younger mo na ka-sir, may suggest. I-add ko lang kay, di ba, ang Ministry agad subong is climate resilience, katong Yes, yes, paano yes, tapagin yes. ang food security. Sa subong natanaw, sa subong bay ang kakakita tagit ang crisis sa energy, di ba? At ang muna ning kakatubang ang problema. Subong gamat-amat na init. Mas isa sa mga binulan naman. Isa siguro pag nga ang tanawon is kung paano naman i-secure, kung ano nga mga pagkaon ang pwede ta nga i-substitute sa aton nga mga pagkaon na ginapangkaon subong. For example, di ba, Pilipino man kita. So rice, isa may naka-staple food sa aton. Basic pa lang nga makapangita ang gid o ano gina ang may arat tabla pang substitute nga climate resilient na crops nga pwede tayo produce. Nga dapat organic siya. Gid kay panahon ta hindi nakasustain kung panahon sa balita sa Luzon nga part kung mabagyuhan di ba ang umay kay baldagid basic nga budlay mong gibi mag-adapt sa aton bi nga ilisan ng umay mo. So dito pag na masulod ang mga university kag other nga research institution kay dapat while ka may action tang ginaobra maging pa ko implementa may arat tagyapon nga in parallel ang ginaobra. For example lang ito bago ginama basic makafocus man ta sa kung mga ano pagida ang pwede nato na panghalili or pangbulos bala in kaso man gid nga budlayan nata nga mag produce ang rice kung may mga bagyuhan all kag hindi man gid amo na siya ata kanami kay ga-promote sa organic and all nga kung mag-feeding or mag-support ka sa tabi pareho sa sagay sa last paraiso na imbahaan to naglapaw gid ang tubig sa may taytay hindi sustainable or hindi siya amo na kanami nga ang imong ginapakaon is noodles and all. What if we i-drive ta siya nga something into organic, something nga kita nagubra, kita ang tanong, kamote example na lang. Makaon mo lang gid ang tao kamote. Hindi mo siya nga pangadlaw-adlawon but makasustain niya ang kamote. Kung tanawon ta, mas nami gid ang kamote kada kumpara sa noodles. Do ka mo na siyang dra matatanim mabang sa mo na kain. It's ironic, Ming, no, ari man lang di solusyon sa aton, like for example, mga basura. Basura plus na tits. Huwag ako kami na sa mga libertad sa basura. Huwag ginobra na mo da. Sokto ko na ganay puro sa Greek libertad. Lawag na. Anyway, kinakakakot kami na sa ginaobra namon. Just to show to them nga pwede gini sa obrahon. Muna sa, ari lang kita aton og saran ng solusyon. Kaya hindi lang nila makita na kahit siyempre na anak kita lang sa una sa chemical mo. Doon na brainwash na tabla sa chemical nga ang chemical mayogit ko no. So ginapahog ta permis ang chemical nga kung hindi ka magbutang sang urea hindi magtubong ilamon. Tingnan na ako ganito sa mga farmers ko. Isog sinyo nadlok ka mo ginapahog lang kamo nga mapapahog ka mo sila nga hindi magtubong. Para proven na damo ng scientific study nga mabuhi gid ang bisin ano nga klase sang tanong. Basta eksaktong imong pagapuno sa organic. Ara na proven na sa so nga ang hindi ko maintindihan nga hindi nila makitaan. Amo na ng question ko na nga ara sa imo og saran ang imo nga solusyon pero hindi mo makita, no? Like for example, di sa Bacolod, kay man ang tanan nga basura sa tindahan, kung imo na to na abono na, pwede natin ma-distribute sa mga taong suntagan sila seed. So ang food security na ma-arrest na to ang possible nga mga nga scenario later on kung magkalagutom. I'm 100% sure nga mamahal ginitanan. Kasi ano pa nang sugid nila, mamahal ginitanan. So kung preparado kaya, hindi kaya man, no? That's why nga, isa ka adlaw, sa Senate hearing, nagwagid dito nga kulang kita sa preparation. We are a country of reaction, you know. Gaulat kita nga may matabok, wag mo pag-react natin. Sa good thing nga na-invitean si Bromons Jr. para pamapatian man ang sitwasyon natin sa organic side. In 2006, what happened was there was also a same crisis happened when prices of oil from 500 it became 2,500 overnight. And the advantage of making organic fertilizer locally is because we don't need any imported input, so we weren't affected at all with the increase of prices of chemical fertilizer. So I completely agree, no, that we should really invest in manufacturing, not just in organic fertilizer, but also organic fertilizer, because we have all the raw materials needed to fertilize the entire Philippines with organic fertilizers. And like for example, kung tanawon mong history nato bla, nagkalatabo man ni chemicals after World War II mo kay daw damo nitrates sa sobra sa Amerika. Yun panghimo na buno kag ipangligyan sa atong third world country kita. Lesson, inistorya ko ganito sa unang perme, no? I'm not trying to put down ang ire, no?
Ang IRI pala, ang International Research Institute na siya. Grant na siya actually, no? Gitagana sa grant actually sa UP Los Baños. Kaya naman, kita kami grant, no? Pero ang grant sino nag-funding sila? Ang pamangkot. Kaya na ba natin na nag-funding sila? Oil people, no? Oil. They're into oil business, nag-grant sila. Siyempre kung nangimo negosyo, anong ginalinan sa fertilizer raw? Hindi bala, ang inong byproduct yaw, urea, tanan nga mga chemical fertilizer, even chemical mga spray, gali na siya sa oil, actually tanan, laban, byproduct na siya. Kaya nga matag grant sa Pilipinas, parang sadihan nila para usaron ng organic, hindi. Siyempre ang grant ang ila to nga scientist, there was an instruction already na kung mag-himo sila ng palay nga strain, they will see to it nga suitable for urea. Bla. So kung paramdaman mo, there is always a business behind it eh. It's unfortunate nga no kagalibol sa ato nga pati kita yang nalipay kita ting gani pero may na mamangkot ko nga abi matag sila grant sa ato anto nila hinaplos do hindi ta nila parinite nga taga nga binila bla siyempre may ulterior motive sila nga tipre taga kanila grant pero usaron mo ni at the end of the day business kini siya gapon niya minya so para sa akon kung ginataga ka grant there is always a string attached to it. Especially if it is coming from multinational. 100% na may negosyo gina sa daya. Kaling, so hindi ka ko kaintindi kay damo man na sa mga doctorate na hindi na makita na. Di ako yung negosyante, ko so medyo may gutay nga ako maminsaron pero may basta nga amin ang demand. Muna pero may pamangko sa ulo nga mga tagaan niya ko siniho. Na video analyze mo nga ginatagaan niya kasi ni. Di okay man lang sa ako, okay, hindi ko tagaan mo ko yung negosyo. Kasi okay lang sa ako, okay, kabalo ko ang ginamang negosyo ta. But, have you seen nga sa IRI, nga sila nga, ma-develop kita sa strains yung palay, usaron nato ng organic. No way. Diba? And it's still unfortunate. Siguro mga aking isa akong taga-DA, whatever. May kaso, tigulang naman ko. Ang PhilRice, set up, pareho lang nilang inobra sa ila sa IRI. Supposed to be tanay ang PhilRice. Sudyuhan nila ang aton mga old strain. Magsanaya, Azucena, Malido, mga daan naton nga mga klases ang umay nga mahamot, umok. Nga muna tanang pa-idehan naton nga mga productive sabi kung may obrahon mo siya. Para nga muna aton sa ron eh. Di subong pila ka gatos, pila ka libo no ang strength ang humay na imo nila. Da ginagamon ng ulo mo nga mausar kasi mo ni tig-a, mausar kasi ni damo kuno production. So confused ka. Even ang rice mill ka confused na si rice mill kay usa may bilog, may lapa. Kakabuka. Design, sir. Tingnan din natin mas standardized na. I-part na sa strategy guro nila nga do damo black classes. Kung ikaw kaintindi ka magduda ginagamo nilang imo kan labi na gid ang mga chemical fertilizer, chemical spray na bla mga kan. Anong tawag nila sa imo kung magbaligya sila sa ila sa bulong? Tawag na bulong. Di ba? Kung may masakit yan kung imo nga humay bla may katubod ako na ano na nyari may bulong ko. Bulong wala na. Hilo na saya, di ba? Tapos masila nila ang mga ahente, masila na, safe ni gida sir, ya, spray mo niya, hindi ka gida ano. Singko gani sa mga farmer, liwat, magambal sa safe, mo. Sige sir, mapate, kung safe kung spray mo sa guya mo. Spray anay kay baklod ko. Totoo na, hindi na siya naglaw. Tilawan, di may spray naman, guro. Pag spray, guro, tiskog siya dahil, guro. Di nga, ipo sa resimo. So, kuha na sa marketing na sa tanan. Kasi kita nga, itang pati sila, mga tunan natin ang history, kundi nga lalin na tara ng mga, ang inapangambal nila na. Binuting na yung dako, ito yung glasupate, ang inabana na sa ibang nga, sige pa tagapon usar dire. Kasi damo ka masakit. Kaya kalulo yung Red Cross, pero bigada. Siguro sa balita na siguro sa ato na-discuss, kita naton nga kada isa tanan-tanan ta affected sa krisis. Of course. Tanan-tanan ihimo sa kanya-kanyang pamaagi para lessen ang impact, no. Pero mas namin tani kung may maka-lead gid siya organisasyon para matahi-tahi ta nila kag mga best practices nga ginambal ni sir, mapang replicate sa tandaan nga mga lugar para ma-lessen ang impact sa tanan-tanan, no. Kag kabay pa nga the next kung survive na ni naton
may next nga matabo nga krisis, hindi Preparado tayo ka. Preparado Gihok ka. ko na before Preparado. pa lang yung preparado Preparado. na katama. Kasi unang ginagambal, nga balo, di natabo na yan, preparado sila yung sila ano. Sila sa case Kasi gani, anong tabo sa Ukraine, anong labot ato sila, inaway man nga. Kakaigo, tali, kitugod ka bakal sa kabuno sila. Muna dapat ang ato ni Moon, pero you should be very independent in so many ways. Kaya, I think we are endowed with a lot of good things in the Philippines. It's unfortunate, yung may nato na makita. Kita, di ba, kaboy ka lang na siyang tubo. Ang sa akong gani sir, kung ako nila i-compute, kung i-convert namon into money ang presyo sa ginaproduce namon ng organic fertilizer, 400,000 pesos per month namon. Supposedly, cash out na sa university kung imo ibakal. So kung i-times mo na sa 12, amo nang value nga imo na save. Wala pa yung labor, no? Yung Labor mo nga pa. nahatag mo pa Pa sa labor. palibo. Pila ka tao ang labor na save mo? So pagka sobra, actually 18 na akong isip da ang na-survive bidang Sa Bermil na. mo ng essence. So ako, naging confident ko maghambal kay ginahimo abi na namon eh. Dason, kagkitaon bisaya na-translate into reality ang direction na ginahambal ta nga pwede. Ang pamangkot sina, ano ka budlay i-adapt? Walang. I-embrace lang ija sa tao. Ang ako ganing, kung i-tanaw sa opportunity sining pag-spark sining kagutom karon, guro basic part ni siya sa cycle sa aton kabuhi nga kita ga-campaign. Pero kay kung kita lang gambal, hinay, kita guro sa nature nga dutay sa mga adapt, ipadalan tas ang kalamidad nga mo ni para Pa-check. siguro realization dadra nga side ako ganito. Kag mas gani sa mga bata, estudyante namo. Sir, kadako gali sang income kung takway mo, takway. Kaya nagpa-model naman ko to karon sang 600 ka puno nga takway nga saguranay gid. Sus kagwapo sang result. Halos kada 3 adlaw harvest ka. Ay kwarta man. Langgaw na kontra yan. Oo, okay kita gali. So simple practices that can be adapted and spread nga nami gid siya. Galing mo na kinal magdamo ka. Hindi lang isa. Dapat na tanan may ara iya ginagawa. Operation gid sa May reminder, guro pa yung miming na, no? Hindi man permit, daw reminder. Kada balita, oy, organic na kamuda. Okay. Sige. Thank you everyone.